Suksma. Déwa Ratu Agung. Suka uliu, bungah angin angau, dok itu pirasa jagat déwék lamunang kali janji. Cén ané makrana, sing ja ada lén. Ada né lantas, i déwék dini madan nyeraka. Dini di jagat Kediri Raja. Ngiring lantas i déwék. Sapa madeg Ida Déwagung? Sugra pang ja titiang tan kekeneng kecakra. Yén rasa Ida antuk kawibawan Ida ngamel jagat iriki ring jagat Kediri Raja. Sing ada ané ngidang nyandan pada. Kéto mimadan nak mawibawa ngamel jagat iriki. Né jani ngelah déwék adi, madan Ketut Kartala ika adé lakuné. Pang ngelah jeg jeritan. Tut Kartala Jayadé begini, Tut. Lah, aja kayak berasa tawang sini, Tut. Beli suba siaga ngantos sini, Tut. Beli suba siaga. Né jani apa kasatuang né, Dut? Tawang Beli, apa satuang? Apa satuang, Dut? Kéné, Beli. Tawang Beli, awak Beli cara apa? Cara apa awak Beli, Dut? Cara apa terang? Céh, yén ci cara apa? Cara apa menerang dia? Yén Beli menilai cai. Cara apa orang? Cara bayi tabung. Wéh, cang bayi tabung orang di cang. Wéh, mara kéné kita nawang, jangan bayi tabung orang di cang. Ina saja ci bayi tabung mula, Dut. Ling kobo, ling betén. Upao to. Sing ada sing ngelah paes ci. Mula cang sing ngelah paes. Apa cang gedé? Cocok beci dadi panak I Dadap. Apa ci goblér-goblér sekarang kok ci ada sing ada, ada goblér itu. Ada sing nak mana Dadap itu. Nah, Dut. Ini ngikut. Ayo, Pak. Yong, ci malu gini. Pandang. Nah, pandang cundus. Oh. Anda sekejap, nah. Nah. Nah, oh, cundus sih. Aduh, waduh. Nggih, Beli, rasane. Lén, nak sodot. Mih, jalan, Beli, pasal kasep, Beli. Nah, kéné ngikut. Nggih, Beli. Sesukat Beli, kalawaning cai, memadan mamarakan ini, di jagat Kediri Raja né, Dut. Sing kéto? Sing kéto benar to, Beli. Nah, sané jani Pak Kasep, di suba dahura Sang Hyang Taskara Pati, Dut, lan tangkil yang madani Isa. Lan tangkil yang madani Ratu Agung, Dut. Jalan, Beli, siapa, siapa, Beli? Nah, lan, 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 Dut. Jalan, Beli. Dut. Nunas nugraha titiang Ratu Déwagung, duaning titiang banyak para kaduéné sampun sayaga pacang nabrak kayun Palungguh Cokor I Déwa, inggih lurus, lurus menara Ratu Déwagung.